Oke teman-teman, balik lagi bersama saya di channel tutorial. Kali ini saya akan kasih tutorial open cache Acer Variation yang tipe N281G ya teman-teman. Ini mini PC ya teman-teman. Kali ini saya akan kasih tutorial untuk upgrade RAM dan cara bukanya. Oke, langsung saja. Yang pertama kita buka paket dulu ya teman-teman, karena ini saya baru beli RAM-nya. Kita buka dulu teman-teman. Ini nanti saya sertakan di deskripsi untuk pembelian RAM-nya. Ini ada teman-teman. Ini notanya dan kita dapat garansi dari tokonya. Oke, sekarang kita buka. Jadi RAM-nya ini kecil ya teman-teman, seperti ini, kalian bisa lihat. Oke, sekarang kita copot cache-nya ini dulu. Ini nyopotnya harus pelan-pelan ya teman-teman. Nah, kayak gitu. Oke. Oke teman-teman, udah kebuka. Jadi penampakannya seperti ini ya teman-teman. Kalian bisa lihat. Untuk ganti harddisknya ini teman-teman, tinggal tarik ini. Tapi di sini saya akan memasang RAM-nya. Ini ada 2 slot. Jadi saya hanya menambahkan 1 RAM lagi ini di sini. Oke, kalian lihat.
Sekarang kita pasang RAM-nya ya teman-teman. Harus hati-hati, pastikan semuanya sama sisinya. Nah begini ya teman-teman, kalian bisa lihat, tinggal tekan ke bawah. Nah begitu ya, udah kepasang. Oke, udah kepasang semua. Sekarang kita tutup gasnya. Untuk kedepannya nanti mungkin saya akan kasih tutorial cara ganti harddisk di notebook ini, mini PC ini menjadi SSD. Oke, sekarang kita pasang lagi seperti semula. Kita tinggal tekan-tekan ya teman-teman, tekan di bagian samping gini. Oke, udah kepasang semua, udah tertutup dengan rapat. Sekarang kita hanya tinggal memasang bautnya. Oke, udah selesai. Jadi untuk sekarang hanya begitu ya teman-teman, untuk mengupgrade RAM daripada Acer mini PC Verantian ini ya teman-teman. Kalian bisa lihat ini tipe laptop saya, mini PC saya, Verantian N281G. Oke, cukup sekian dari tutorial. Selebihnya bila ada salah kata kami mohon maaf. Kalau kurang jelas Anda bisa komen, dan nanti untuk link pembelian RAM-nya akan saya sertakan di deskripsi video. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa di subscribe.